Adissiatz a totis! Vos retròbi uèi per una novèla vidèo. Al mes de febrièr, anèri visitar unes amics a Lleida. Es una vila polida e vos prepausi de la visitar amb ieu. Abans d'anar a Lleida, passèri per la Val d'Aran, tan preciosa e agradiva coma totjorn. Aval, l'occitan es oficial e se pòt retrobar pertot. Agachatz los exemples. Pas somiar tot aquò, non? E ara, cap sus Lleida. Doncas, Lleida se tròba dins la Comunitat Autonòma de Catalonha. Aquela vila es la capitala o capluòc de la província de Lleida. Lleida es a 4 oras de rota de Tolosa, siá 330 quilomètres. Compta gaireben 140 000 estatjants sonque dins la vila e mai de 200 000 dins l'airal periferic. S'i parla lo catalan e l'espanhòl. Possedís un clima continental e mediterranèu. Aquò vòl dire que los estius son cauds e secs e los ivèrns son freds e umids, amb de nèblas frequentas. Es una vila pro vièlha, puèi qu'es abitada dempuèi l'Edat de Bronze. Anam, començam la visita. Per visitar la vila, mon primièr conselh es d'aver de bonas cauçaduras. En efièch, aquela ciutat es puslèu penjadissa. Sèm sus la plaça Sent Joan, perque vau vos menar dins la glèisa de Sent Joan. Aquela glèisa foguèt bastida entre 1885 e 1900. Es d'estil neogotic. Cal precisar qu'abans la construccion d'aquel edifici, una mosquèa èra presenta just aquí. Al fial dels sègles, lo bastiment patiguèt de diferents incendis e destruccions. Puèi bastiguèron la glèisa tal que la coneissèm ara al sègle XIX. Es dedicada a Sant Joan Baptista. Per contunhar, aproficham d'èsser dins lo barri per anar dins la carrièra Màger. Aicí se tròba Eix Comercial, qu'es lo nom qu'an balhat los abitants per parlar de la zòna ont se tròba tot un fum de botigas, monuments, etcetèra. Es format per la carrièra Màger, amai d'autras pichonas carrièras. Ara arribam a la Catedrala Nòva. Aquela catedrala foguèt bastida entre 1761 e 1781. Es d'estil barròca e neoclassica. Es dedicada a la Verge Maria. Amai, ai agut la suspresa de descobrir a dintre una còpia de la Verge Negra de Montserrat, la Moreneta. Podèm pas parlar de Lleida sense parlar de la Seu Vella. Es un monument que se destaca puèi qu'es situat sus la partida la mai nauta de la vila. Aquela catedrala foguèt bastida entre 1203 e 1278. Es d'estil roman e gotic. Es dedicada a la Verge Maria. A travèrs las diferentas epòcas foguèt torn a torn catedrala, casèrna e preson. Lo Segre es lo nom balhat a la ribièra que travèrsa Lleida. Pren sa sorga en França, al Puègmal de Segre. Travèrsa la Catalonha sus 265 quilomètres, en passant per Lleida, e acaba sa corsa per se getar dins l'Ebre. Pichona pausa florala al solelh. L'Universitat de Lleida foguèt bastida en 1297. Aquò fa qu'es una de las pus ancianas universitats d'Euròpa. En 1717 foguèt barrada per decret reial per Felip V d'Espanha. Puèi tornèt dobrir en 1991 de mercé al Parlament catalan. Sabiatz qu'amai d'i estudiar tot un fum de causas, s'i pòt tanben estudiar l'occitan? Me cresètz pas? Agachatz. Aval s'estudia l'occitan dins la varianta aranesa. Pichona pausa, un veire de vermot e òp, tornem partir. Lo Pargue de la Mitjana es lo palmon verd de la vila. Es un bòsc alluvial, aquò significa que lo bòsc se situa al costat de la ribièra que ne depend. La fauna e la flòra i son protegidas dempuèi 1979 e possedís una superfícia de 90 ectaras. Una comunautat de cigonhas viu dins aquel pargue. Aval, se pòt gausir de la tranquillitat de la natura, una pichona parentèsi dins la vila. Ara vos retròbi a la Casa dels Gigants. Lo 11 de mai se ten la fèsta patronala de Lhèida. Lo sant patron de la vila se sona Sant Anastasi. Entre lo 10 e lo 12, diferentas manifestacions culturalas e religiosas prenon plaça, notadament lo desfilat dels gigants. En me passejant, ai pogut me mainar que lo street art es plan present dins la vila. Agachatz. Per çò que concernís la mangisca, me faguèri plaser amb unas patatas bravas, de calçòts que son una mena de cebas, e per acabar me mangèri unas crestinas de Sant Blas que son de pastís claufits de crèmas, pòdon èsser tanben de chantilly o de crèma pastissièra. Tot un regal. E vaquí los amics, ai pas pogut tot visitar e tot explicar dins aquesta vidèo, mas vos recomandi d'i anar. Las gents son aculhentas e amistosas. Trantalhetz pas. A lèu lèu!